Na ĩndĩ tũlinganĩsya nthĩnĩ wa Kitui County ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya twĩkunĩkĩla masemba ma ũteti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kuma Kitui kya Katĩ, vala kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ kĩthĩĩtwe na ayumbe mũonza kuma mwakanĩ wa 1963. Mũyumbe wa oyu e Benson Makali Mulu, ethĩĩtwe e mũyumbe vandũ va myaka 10, na vala nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũkĩte mweinĩ wa nyanya, Makali ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kyake kwa savalĩ wa katatũ, vala ũkũsindana na ateti angĩ ala monanĩtye wendi wa kwenda kũmũng'uthũla kuma mwanyanĩ ũsu. Ateti aa evo Boniface Mutisya Musambi, ũla ũngamĩte na kyama kya UDA, Henry Malonza Kituti wa kyama kya Jubilee na Dennis Kiluki. Aa onthe matangasĩte kwĩthĩwa ĩleveni matukũ 9 mweinĩ wa nyanya. Ekai tũvavikĩĩe ũkwata ĩ ngewa kwa wĩthĩanu twĩũmbanĩw'a nĩ Onesmus Kyalo. Daktari, karibu. Katiba ka nthĩ ya Kenya nĩkamũnengete ũthasyo mwene nthĩ kũnyuva mũtongoi ĩtina wa ĩlungu ya myaka 5, vala nthĩ ya Kenya ĩkũtwaĩsya ũnyuvani na kũsakũa atongoi kũlika myanyanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ nene na ya kaunti. Yu vatalĩtye myei na ũsakũani mũnene ũtwaiw'e, ateti no maendee na kũtwaĩsya ũteti wa kwĩkũnĩa maleve no kana kũnyuvwa matukũ 9 mwei wa nyanya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũikunĩkĩla ũteti wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ na kĩla kĩ na ũtalo wa wodi itano, ya mbee ĩ ya Mĩambanĩ ĩla ĩ na ũtalo wa akũni ma kura 10,471. Wodi ya kelĩ ya Township ĩla ĩ na ũtalo wa akũni ma kura 17,431. Wodi ya katatũ ĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua ĩla ĩ na ũtalo wa akũni ma kura 14,562. Wodi ya kana ĩ ya Mũlango ĩla ĩ na ũtalo wa akũni ma kura 14,031. Na wodi ya katano ĩ Kyangwithya ya umĩlonĩ wa sua ĩla ĩ na ũtalo wa akũni ma kura 14,241. Ũtalo wa ala mayandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura Kitui kya Katĩ nĩ 70,736. What? Siwasikii! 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 Kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ kyeethĩwe na mũyumbe wa mbee mwaka wa 1963 kwa ĩsyĩtwa Eliud Gala Mwendwa, ũla wasakuĩtwe na kyama kya KANU ĩvinda yĩu, na kwaatĩĩa ayumbe angĩ, vala mwakanĩ wa 1988, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui kwa oyu George Mutua Ndoto wasakuĩwe ta mũyumbe ongamĩte na kyama kya KANU. Ĩtina wa Ndoto kũsakũwa mwakanĩ wa 1988, ũsakũani mũnene nĩwatwaiwe mwakanĩ wa 1992, vala Ndoto wang'uthũlilwe kuma ũtongoinĩ nĩ Charity Kaluki wa Ngilu, ongamĩte na kyama kya Democratic Party. Ngilu asyokethya ĩngĩ ta mũyumbe ũsakũaninĩ mũnene ũla waatĩĩe mwakanĩ wa 1997, na anyuvwa ĩngĩ mwaka wa 2002 nginya mwaka wa 2007, vala watũngiwe ta mũyumbe. Ngilu nĩwekalile kĩvĩla kĩĩ ta mũyumbe vandũ va myaka 20, vala mwaka wa 2013, nake mũyumbe wa oyu Benson Makali Molu wanyuviwe na kyama kya Wiper, na kwa oyu wĩkalile kĩvĩla kĩu kwa ĩvinda ya myaka 10, vala mwaka wa 2017 ũnasakũiwe ĩngĩ ongamĩte na kyama kya Wiper. Na pia, mumesema, mumesema. Kĩvĩla kya kĩlio mbunge nĩ kĩmwe kya kĩvĩla kĩla mũyumbe wĩna kĩanda kya ũtwaĩsya maendeeo kĩsionĩ kyake, vala ũvathĩĩwa ilovia sya CDF kana ila ĩtawa Constituency Development Fund, na ila syĩthĩawa ivathĩĩte nĩ kenda kũtwaĩsya maendeeo ta waki wa masukulu, kũmatetheesya amanyĩw'a ala avinyĩĩe nĩ ndĩvi sya sukulu, na mũno kũtwaĩsya maendeeo isionĩ kwa wĩanĩu. We, leta Wiper. Wiper. Mũyumbe ena kĩanda kya ũseũvya mĩao, kũsisya na kũvanga mĩtalatala ĩla yathakw'a mbungenĩ. Haya, Kitui, harambee! Harambee! Yu vatalĩtye myei na ũnyuvani mũnene ũtwaiwe va nthĩ ya Kenya, ateti kauta kuma Kitui kya Katĩ nĩmonanĩtye wendi wa kwenda kũmũng'uthũla mũyumbe wa oyu Makali Molu kuma yanyanĩ ĩu. Ateti aa nĩ vamwe na Benson Makali Molu na ũla wĩkalĩle kĩvĩla ongamĩte na kyama kya Wiper ũkwĩthĩa aitetea mwanya wake. Kura kwa Wakenya. Mumesema ndio? Wale wanasema ndio, tuinue mkono. Wale wanasema ndio, tuinue mkono. Wa kelĩ nĩ Boniface Mutisya Musambi ũla ũngamĩte na kyama kya UDA, na nĩyo ĩvinda yake ya mbee kũlika ũtetinĩ na wonanisye wendi wa kwenda kwoseleela ũtongoi wa kĩlio mbunge kĩĩ, ayenda kũmũng'uthũla mũyumbe wa oyu kuma ũtongoinĩ. Kitui hoye! Mimi nataka tusalimiane salamu ya UDA. Mnaijua? Nikisema harambee, unasema UDA. Nikisema UDA, unasema kazi ni kazi. Na nikisema kazi ni kazi, unasema pesa mfukoni. Mko tayari? Haya, Kitui harambee! Harambee! UDA kazi! UDA kazi ni kazi! Wa katatũ nĩ Henry Kĩtuti Malonza, ũla ũngamĩte kyama kya Jubilee, na wetisye kĩvĩla kĩĩ kwa savalĩ wa mbee ũnyuvaninĩ mũvĩtu wa 2017, na aasya kũla kwĩ Makali Mũlu nũsyokethisye ĩngĩ na kwenda kũtata kana ene nthĩ ma Kĩtui kya Katĩ nĩmemũnenge ĩvuso yĩu. Haya, DJ, kata hapo, DJ, kata hapo, tuendelee. Wiper! Wiper! Kitui oye! Ũvoo wenyu? Nĩtawa Kĩtuti. Kitui Central. Tiwe ino seo. Wa kana nĩ Dennis Kĩlĩku, na ũla nĩ savalĩ wake wa mbee kũlika ũtetinĩ ũkwĩthĩa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Wiper! Wiper! Kalonzo, eh? Kalonzo wa! Mavijana, eh? Mavijana wa! Mademu na machali, mamena, ambe utina. Ambe utina. Ambe ukiutina. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Dennis Kiliku. Na mimi nasimama hapa Kitui Central, napumzisha Mheshimiwa Makali wa Mulu apumzike huu mwaka. Kwa hivyo sisi mavijana tunaenda Mheshimiwa, kwa hivyo sisi mavijana tuko na Kalonzo, tumejipanga na hatupangwi, hatupangwi, hatupangwi ngwi. Mheshimiwa Kalonzo, naenda bunge huu mwaka, wale vijana wanaitwa Babu Owino, Ndindi Nyoro, hao niachie. Hao mimi nitanyorosha wao. Cleophas Malala, Mheshimiwa Mutula atapambana na yeye. Asanteni sana. Ateti aa evo Makali Mũlu nũkwĩthĩa aitetea kĩvĩla kyake kwa savalĩ wa katatũ ungu wa kyama kya Wiper, vala ũkwĩthĩa aikomana na ateti aa matukũ 9 mwei wa 8. Namo ateti aa nĩ kyaũ kĩla menakyo kyeũ, na nĩ va vala vena ũvalũku nthĩnĩ wa ũtongoi wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Katĩ, na nĩ kyaũ kĩla kĩele kũnengwa mwanya wa mbee nthĩnĩ wa ũtongoi wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Katĩ? Maũkũlyo aa onthe mena ũsũngĩo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩla kĩatĩĩe kya kelĩ. Komana nakwa Onesmus Kyalo tũikunĩkĩla mawatho ma ateti aa makũkitĩa kĩvĩla kya Kĩtui kya Katĩ na mawoni ma ene nthĩ ma Kĩtui kya Katĩ ĩũlũ wa ũtongoi wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Katĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo.